Kedam tang lada habe langkum auditorium long kami panel discussion do. Hala bangso panel discussion long. Nili tuma party pen tame tuma sar jaiga thara fan panelist hang lo. Amase nili tum kaduk weta participate dun lo. La pen la bangso panelist ang bong pen. Ake hai tuliram rong hang CM alangli panelist alangli presentation video pide rapi questioning ahud nili tame arjudun lo. Karjudun nili hetho malam si karjudun ethe bangke nili arjudun lo alangli pulo public meeting long si alangli pu si am ke hai public meeting long si puje kar biang long le 10,334 square kilometer pen non ke 11,000 square kilometer ke bat doko walam si alangli pulo amar si labangso bangke odotia la panel discussion ni bangke nang reply tek header lo lage nilita jonghong dun lo amase lang litum land and revenue department secretary sin taro pen sichinang pale sindo meeting na hang lo amase la so meeting lo nil tum nang paklang lo lakum ka survey map nang paklang lo survey of india ateng pen ka survey ateng map ta nang paklang lo la pen alang litum ka survey map ta nitum nang paklang lo la pen alang litum puloje GPS pen aprang ke 1951 hut ke manual si rusit pen si pun natural boundary ke lang pen si pun apot si exact long le la si non ke GPS pen mang ke exact long lo la si la bang ke bat chat lo busi tu manang than lo amase nile tu mahda question arju thun lo tang te isi map ke lang ye phan mate long le angkang ki pun long ke lang i phan ke isi topo sheet map pudo ke di kasi topo sheet ke ete ko an lo ka ki kam ke mu punili tum arjudun lo la pen topo sheet ke lake CM taru mata nang reply tu lo lake 10,334 square kilometer ateng si do kok lan chot lo busen kan lo pulote topo sheet hin lo ke di legally court long ka chedan pen chenglok kaduk weta dak pen sinang ke accept bi ke di pulote hala ke hisab tap ke bat bangke lake legally ke na accept de lo itum han ke lasi ahok pet ke lage ki kam ke gali delo to poshina tank lote 10,334 square kilometer lan si to chot lo la song bong pen kadu ko beta tum chini lo Nagaland border to encroachment duel lo hoja inter district encroachment duel lo golaghat to encroachment duel lo meghalaya to encroachment duel lo la song bong pen yong si litum alang litum long le bat tulang kusinang tham chu bang kala kai mang mi kang jang la sekarang iske meeting ke alang litum hani tu marjulo to posit ateng pen five bat ma pulo lake only 10,334 square kilometer la so thanks to kokpo buchal lan wel la pen adun chu nili arjudun chu paragraph 22 BAD hala so thank pen ilitum chini lo 6 schedule long pen lake governor isi discretionary power do di lasi ajha ka abil itum dak isi papas lo pulo tante paragraph 20 BA teng pensi governor pan loan di sitame manghu me ingnek me bangalahan lo ke damte tuliram rong hang tum ka choklem bangke tim kar biang long tum choklem bangke voter list kap semar committee semar lo kadi halo bangso committee dak pen isi che papas lo ke lo ke HD minister aphan sumrong hang aphan rolo di governor lo lili lo sumrong hang man rorong lo sumrong hang man ke hala alang lipen bimuchot ha lo ada pupini personnel le lo ne hala phansi aku lo turong le governor lo lili man lili lo ke non ke la bangso paragraph 20 BA ta kachini lo ne kupilo ne ani si lo tokso lo mangke non e boy ke lo ke 20 BA ben si ke lo son si ke tokang lo se elvin da ko kaning je tilo de la pen isi bangke la hendo Kar Biang Long Autonomous Council la pen de Mauso and Seals ke long standing demand ke articles 244A la bangso articles ka ke implement je phan ke damtang a history pen yong si tum lang lotang te APSLC in 1960 ta MLA bang crep ho she resigned that pen si ha tum hempre ke chapalong Meghalaya state was granted la pen hala bangso MLA tum she resigned that Telangana ta la son dak si bang she resigned that pen si state ke chapalong itum Kar Biang Long atum tame MLA bang polon dulo she resigned that pen itum state hang noma
labang solam tuliram rong hang kai panan lu kupia step lo ke dokumat alang le aning cepat sihat lai ka du we tek long prong la hen lo la si alang le tu mangke articles 244A ke hang ke non ke ka phere lo rada phan aning ka pang samia phan articles 280 panjat ke wani pansida ka bori lo la hen lo la solong ke APSLC ke totally ni le tum opos lo la pen tim kar biang long tum inefficiency rada phan ka chong thu ya batai pot ni le tum alang tum han condemn la hen lo